lanket zidisier o nivo lafer de Martin Gall, dan ki sirkonstans li mor. Donk, mwa, mo reprezant kom avoka de la fami, kouma zot kone. Mintnan, mo bann kestion bizin go through le konseye, setadir lavoka di biro DPP, me ki'nn zanti, omwin, ena kestion li les mwa poze, e mo bann kestion ki mo fer referans a li, li'nn poz li. Me selman pou mwa, mo ankor krwar ki inn ariv ler pou sanz lalwa. Deza dan lafer de Kistnen, mo ti dir li, lafer Kanakia, inn ler pou sanz lalwa an se ki konsern judicial inquiry. Premierman, bizin donn full drwa ek brief, full brief a bann avoka de la fami. Dezieman, kan inn fini deside, bizin donn letan voulu dir pou fer lepep kone, fer piblik kone, le mazistra ki so ruling, so lopinion, e li pa gard sekre. Par exanp, aktielman, tou dimoun poz mwa kestion kot mo ale, e lafami de Kanakia, ki'nn arive dan lafer Kanakia. E mo pena repons. E donk, li inportan. E pou rapel ki dan lafer Kistnen, nou ti ena, ti zwenn, mwa, madam Kistnen e lezot, ti zwenn lansien DPP, Mister Boolell, ki ti donn nou enn undertaking ki pou rann piblik le ruling di mazistra dan lafer de Kistnen. Me ziska zordi, pankor ena nanye. E si nou pa sanz bann lalwa, nou pou alor yer, e enn pake zafer pou res bann zone d'ombre. Dan set afer, mo'nn koz avek lavoka, e kot mo pou donn zot ki mo panse ki ena le grand picture, the big picture, ki'nn arive deryer sa. Eski finn ena bann zafer ki'nn amenn lamor de Martin Gall? Mwa, mo krwar ladan, e mo ena bann zafer, e se pou sa rezon la osi ki mo pe dimann azout lor lalis temwin lavoka de Samad Ghulamali, premierman. Dezieman, bann polisie ki ti fer lanket dan lafer Martin Gall kan ti aret li, pou nou konn the bigger picture. Enn fwa ki nou konn the bigger picture, nou kapav konpran ki dimoun ena motif pou fer bann aksion e ki kapav inn deroule. Donk vwala seki mo ena pou dir zordi. Mo remersi zot pou zot prezans. Kouma nou kapav konfirme si dokter M. Felouzzi vini prosennman? Non, me kan pou pare, dokter, si nou finn donn undertaking, si li pa vini, nou pou fer video conference pou kapav li donn so testimony ki li, li'nn trouve. Parski la, deza nou trouv nou lor pa mem longer d'onde ki lapourswit, ki le DPP, parski nou pe gagn de dimoun pe dir enn zafer, sirman le rapor Sanasi pou dir enn lot zafer, e le dokter Sifoli pou dir enn lot zafer. E li inportan ki nou met tousala an kontradiksion pou explike. E alafin, pou kisannla pli kredib dan term so depozision. Setadir, ler pou poz kestion, sa kontradir li, li va dir seki li panse, ki lexperyans li ena, konbien otopsi li'nn fer, ki kalite otopsi, dan ki kalite britalite, ena boukou. Donk, lepep pou kone ki'nn arive, pa finn arive. Li inportan ki dimoun kone. E li inportan ki apre sak lanket zidisier, nou fer enn avansman dan nou lalwa, nou fer enn avansman de drwa imin. E pou leparan osi. Ou kone leparan, par exanp, inn vini, misie, madam inn vini, apre zot res deor. Kouma pou zot, zot trouv kouma pe ferm laport. E lot kote, ler tann dir ki pe dir zot avoka pa poz kestion, zot rant dan enn sistem de fristrasion ki pe arive. Pena rezon, pena rezon det. Par exanp, e mwa, ena fwa, mo santi ou tre fristran ki mo pe asize, mo ena kestion enn deryer lot, e ki, kouma dir, mwa, mo pa pe kapav poze. Mo pa pe dir pa'nn les mwa poze. Mo dir mwa, mo pa pe kapav poze. Li diferan sa. Parski manier dir enn kiksoz e manier fer touzour li diferan. Sakenn ena so metod, sakenn ena so taktik, sakenn ena so stratezi. Donk, sinpleman, mo pe voice avek zot mo fristrasion, e mo espere ki ena sanzman an drwa, e mo krwar nou pou fer Latorne Zeneral, met Latorne Zeneral okouran de sa, e mo espere lerla ki zot bouz dan labonn direksion. Mersi.